Урсы къуыри. Уӕдӕ цӕмӕн афтӕ хуындис? Ӕмӕ йӕ куыд нысан кодтой нӕ фыдӕлтӕ? Фыды комбӕттӕны фӕстӕ-иу февралы дыккаг ӕмбисы кӕнӕ мартъийы фыццаг бонты райдыдта урсы къуыри. Ацы къуыри-иу чырыстон адӕм сӕхи хъуамӕ ӕррӕвдз кодтаиккой стыр мархойы гъдау кӕнынмӕ. Уӕдӕ ӕз зӕгъын афтӕ-ма, зӕххы цъорыл тынг бирӕ адӕмы ходтытӕ сӕры, мӕ сын ис сӕхи зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты кувӕн бонтӕ. Ӕмӕ уыцы зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты кувӕн бонтӕ алы адӕмтӕ дӕр уыдон сӕхирдгонау. Ирон адӕмӕн дӕр ис сӕхи зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты кувӕн бонтӕ. Фӕлӕ ӕппӕт адӕмтӕй ирон адӕм ноджы сыгъдӕгдӕр, хуыздӕр ӕмӕ уӕздандӕр аразынц ацы зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты кувӕн бонтӕ. Ерын алы афӕзы мидӕг ис цыппор афоны. Уалдзӕг, сӕрд, фӕззӕг ӕмӕ зымӕг. Алы афонӕн дӕр ис йӕхи зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты кувӕн бонтӕ. Уыцы кувӕн бонтӕ нӕ фыдӕлтӕ арӕзтой сӕхи гъдӕуттӕм гӕсгӕ. Алы афонӕн дӕр ис йӕхи гъдӕуттӕм йӕхи гъдӕуттӕ кувӕн бонтӕ. Урсы къуыри бордогы кувӕн бон, ну, урсы къуыри бордог тынг ӕввахс сӕуы комахсӕны бордогимӕ. Кома ног азӕй комахсӕнмӕ и фонджы хсӕз къуыри. Мӕхӕд райдайы комахсӕны къуыри бӕрӕгбонтӕ, кувӕн бонтӕ. Ӕмӕ райдайынц хуыцаубоны. Хуыцаубоны, иу хуыцаубоны райдайынц ӕмӕ иннӕ хуыцаубоны фӕвӕййынц. Гъе нын комахсӕны сарӕзтой комахсӕны хуыцаубон, хаусы йӕ райдиан хуыцаубон хонынц галыргӕвдӕг хуыцаубон. Уымӕн ӕмӕ сын уыди нывондтӕ ӕмӕ-иу сӕргӕвстой хуыцаубоны, хаусы фыццаг хуыцаубоны, йе лӕугӕ хуыцаубоны. Мӕ хаусы къуыри иуылдӕр уыди комахсӕны къуыри. Мӕ комахсӕны къуыри йӕхӕдӕг дӕр дих кӕны дыууӕ хойыл, фыды комбӕттӕн ӕмӕ урсы къуырийыл. Ерын комахсӕны ӕрмӕстдӕр хордтой фылдӕр сойаг хӕринаг. Обауы стыр голтӕй оргӕвстой ӕмӕ сӕ иунӕджытӕй кӕм хордтаиккой. Хъӕуы куывдтӕ дӕр кодтой, хисӕн хӕдзары куывдтӕ дӕр кодтой. Ӕмӕ йӕ тынг хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстой ӕмӕ тынг рӕсугъдӕй комахсӕны рӕстӕг. Ерын комахсӕны рӕстӕг къуыри-иу фӕци хуыцаубоны, дыккаг хуыцаубонмӕ. Дыккаг хуыцаубоны куы баизӕр вӕййы, уӕд у къуырисӕры ӕхсӕвмӕ. Уӕд та-иу ӕрлӕууыди урсы къуыри. Къуырийы дӕргъы фыдызгъӕл хӕрын нӕ фӕччыдис. Хордтой ӕрмӕстдӕр урсаджы хӕринӕгтӕ ӕмӕ рӕвдуӕттӕ. Урсы къуыри куы лӕууыди изӕры, уӕд-иу уже сойаг хӕринаг нал фӕтчыди хӕрын. Нал дӕр уӕндыд стохтӕгъӕдтой куы бахӕрӕм, уӕд нын исты разиан кӕнджени, бордог нӕ фӕхъыг уыджени. Къуырисӕры-иу ӕхсӕвы кодтой тынг парахат чи уыдис Ирыстоны, уыцы бӕрӕгбон Цӕрвисӕн. Хуыдтой ма Цӕрвкъахӕн дӕр. Ацы стыр ӕхсӕвы номыл-иу хӕдзары фсин суанг фӕззӕгӕй фӕстӕмӕ ӕвӕрдӕй дардта царвы хъуырау ӕмӕ иу цыхт. Царвы хъуырауӕй фыццаг йӕ сӕртӕ лӕвӕрдтой бинонты кӕстӕрӕн. Царвы сӕртӕн уыдис къултъон нысаниуӕг, хуыдтой йӕ царвы къах. Бинонты кӕстӕрӕн-иу царвы къах куы радтой, уӕд-иу уый фӕстӕ царвӕй алчидӕр ахордта. Уыцы хсӕв Ерын кӕд комахсӕнӕн голтӕ нывонд кодтой, уӕд урсы къуырийӕн та йӕ нывонд уыдысты сорвымӕ сыгъд. Мӕ усы сорвымӕ сыгъд сӕрдыгон нӕ рӕзтой, арӕзтой сӕ фӕззыгон рӕстӕджы, уымӕн ӕмӕ фӕззыгон ехсыр у гъӕдджындӕр ӕмӕ йӕ сорв дӕр ӕмӕ йӕ сыгъд дӕр ссыдысты гъӕдджындӕр ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзтой фӕззӕджы. Уыцы ӕгъдӕуттӕ иуылдӕр арӕзта хӕдзары ӕфсин. Мӕ-иу хосырон сарӕзта сӕрмагондӕй сорв, мӕ-иу сӕм сымигӕнӕнтӕ уыди уыцы рӕстӕджы, уыди мӕнӕ цыдӕр къоппытӕ, цыдӕр хърӕуттӕ. Хӕм-иу ныккодта сорв, мӕ-иу загъта, хай уыджени урсы къуырийы сорв. Мӕ-иу сыгъддӕр бацахста, дзӕбӕх сыгъд, мӕ-иу банысан кодта, мӕ-иу загъта, хасы сыгъддӕр уыджени урсы къуырийы кувыны тыххӕй. Мӕ урсы къуыри изӕр уже куы лӕууыди, хуыцаубоны куы баизӕр куы изӕр куы лӕууы, уӕд уӕд-иу хасы сылгоймаг хӕдзары фсин хасы кувинӕгтӕ рахаста, мӕ сӕр бахаста хӕдзармӕ, мӕ сӕр ӕрывӕрдта стъолы, бинонтӕ-иу кӕм уыдысты, уым. Мӕ сӕ стъолы рывӕрдта. Мӕ загъта, хадон сты урсы къуырийы нывонд сарфы мӕ сыгъд, хадонӕй кӕндзыстӕм кувинӕгтӕ. Ӕмӕ-иу Шорф йе зог нӕ уыдис, сӕ мидӕг уыди мӕ-иу ӕй фӕкъохыр кодтой, фӕкъохыр. Мӕ-иу ӕй систой иу гыццыл уидыгӕй. Мӕ-иу ӕй адардтой фылдӕр хаттӕй лӕвӕрдтой бинонты кӕстӕрӕн, кӕннӕ та-иу рынчын чи уыд, уымӕн. Цӕмӕй дам, урсы къуыри бордог ӕххуыс кӕна хӕдзарӕн дӕр ме чи ахӕра, уымӕн дӕр. Мӕ дыккаг ус сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи дӕр мастӕй мардтой, ды сарвы къах ахордтай, сарвы къахӕй хуыдтой ӕви ды афтӕ бакодтай, ӕз дӕ бахордтон, о. Мӕ афтӕмӕй ӕрвыстой урсы къуырийы рӕстӕг. Урсы къуырийы дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг нымад цыдысты къаты бонтыл. Ацы дыууӕ бон-иу адӕм кодтой хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Алы хъазты дӕр фӕсивӕдӕй алчидӕр архайдта йемӕ хъазӕгӕй царвы къӕртт рамбулыныл. Урсы къуырийы цыппӕрӕм бон хуыдтой Стыр цыппӕрӕм. Уыцы бон-иу сӕ ном ардтой мӕрдтӕн, рухс сын кодтой. Уыцы бон кусын нӕ фӕччыдис. Стыр цыппӕрӕм исты хъӕдырмӕджы тыххӕй бӕлас ракалын дӕр нӕ фӕччыдис. Уыцы бон-иу кӕд хорз боныхъӕд уыдис, уӕд-иу адӕм ӕнхъӕлдтой, зӕгъгӕ, ныр иууылдӕр хурбонтӕ кӕндзӕн. Майрӕмбоны бон нымад уыдис сыгъдӕг Тутыры боныл. Уыцы бон, дам, Тутыр зӕхмӕ ӕртӕхы. Сабаты хуыдтой сӕртӕхӕссӕн бон. Нымад уыдис мӕрдты боныл. Хуыцаубоны та-иу ногӕй сцӕттӕ кодтой хӕрд, нуӕзт ӕмӕ-иу уыцы хсӕвӕй фӕстӕмӕ нал фӕччыдис урсаджы хӕринӕгтӕм вналын. Ӕмӕ-иу къуырисӕрӕй райдыдта авдкъуырион мархо. Ацы авд къуырийы дӕргъы фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы хӕринӕгтӕй хӕрын нӕ фӕччыдис. Мархотӕ дардтой, зӕгъгӕ, нӕ удтӕ ссыгъдӕг кӕнӕм алыгъуызон тӕригъӕдтӕй, ӕрфӕсмон кӕнын ӕмӕ дзӕбӕх хӕринӕгтӕй хиуыл фӕхӕцын ӕмӕ сыгъдӕгӕй уалдзыгон куыстытыл сӕмбӕлын. Стыр мархойы рӕстӕджы-иу ирӕттӕ къонайы арты фӕнык дӕр ныппырх кодтой, исты фыдызгъӕлысджытӕ дзы миййаг куы баззайа, зӕгъгӕ. Сӕ мигӕнӕнты та къустӕ, тӕбӕгътӕ тынг хъуамӕ ныхсадтаиккой. Урсы къуыри уже сойаг хӕринаг нал фӕччыди. Мӕ-иу комахсӕны хӕринӕгтӕ кӕм сарӕзтой, уыцы мигӕнӕнтӕ-иу ныхсадтой тынг сыгъдӕг. Цӕмӕй сойагы тӕфаг урсы къуырийы хӕйттӕм, кувинӕгтӕм ӕмӕ хӕринӕгтӕм ма бахауа, уӕд-иу сӕм ахӕм уырнынад уыд, ома сойагы хъӕстӕ куы фӕвӕуой урсы къуырийы кувинӕгтӕ, уӕд нын исты разан кӕнджени урсы къуырийы бардаг. Ӕмӕ нӕ хордтой сойаг, ӕрмӕстдӕр хордтой урсаджы хӕринаг. Мӕ гӕсгӕ схуыдтой урсы къуыри дӕр. Урсаджы хӕринаг не схордтой. Мӕ сӕм озаг куы рбахаудта, уӕддӕр-иу озаг дӕр зыдта, ерын дӕр ниси урсы къуыри хӕринаг ӕмӕ мӕ-иу хъос нӕ кодта. Кувгӕ дӕр ын кодтой ӕхсырымӕ мисынӕй. Урсы къуырийы. О, афтӕмӕй ӕрвыстой урсы къуыри тынг хъӕлдзӕгӕй, тынг диссагы ӕнкъардтӕ нӕ кодтой. Кусӕрттӕ дӕр ын нӕ кодтой, ӕрмӕстдӕр урсаджы хӕринаг. Ерын урсы къуыри лӕууы къуырисӕр боны. Ма-иу куывтой Олордымӕ дӕр. Олорды та у сывӕллӕтты бордог. Цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты сын бохъок кӕна урсы къуыри дӕр, ма Олорды дӕр, ма ма рынчын кӕной. Ма-иу ныскуывтой, ма кӕд афтӕ уыди, афтӕ. Ма-иу рынчын сывӕл рынчынтӕй арӕх кодта сывӕллӕттӕ. Уӕд-иу урсы къуыри фыркъо дӕр снывонд кодтой, фыркъо. Ӕмӕ-иу загътой, зӕгъгӕ, хай Алардиан нывонд кӕнӕм, цӕмӕйдӕриддӕр нын нӕ сывӕллӕтты низӕй бахиза. Ма алы стыр бонӕн дӕр, алы бӕрӕгбонӕн дӕр, алы зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕн дӕр уыд сӕхи кувыны рӕстӕджытӕ, ма сӕхи кувыны ӕгъдӕуттӕ. Ма алардыйӕн та бынтон ӕндӕргъуызӕн куывдтӕ кодтой. Фӕлӕ урсы къуыримӕ не тофтӕ цымӕ ерын фӕкуывтой ма аларды йӕ иуӕй куы бафӕдзӕхстой, уӕд-иу загътой, зӕгъгӕ, хосы фыркъода номыл ӕргӕвст ӕрсавджени, ӕмӕ-иу ӕй ӕргӕвстой алардыйы боны. Кӕддӕр уыцы бон нӕ, фӕлӕ ӕндӕр боны, ӕндӕр рӕстӕджы алардыйы боны. Мӕ хофтӕмӕ ӕрвыстой урсы къуырийы бонтӕ. Хордтой-иу афтид кӕсаг, дзул, рӕвдуӕттӕ, халсӕрттӕй арӕзт цымгӕтӕ, дзӕрнатӕ, цӕкуытӕ. Стӕй урсы къуырийы фӕстӕ лӕууын байдайы уже фыды комбӕттӕны стыр морх у. Урсы къуыри, комахсӕн йӕхӕдӕг дыууӕ хайыл дих у. Урсы къуыримӕ фыдыбӕстӕ, фыды комбӕттӕныл. Ӕмӕ урсы къуыри хилад вӕййы, сразу тӕккӕ дӕр комахсӕны фӕстӕ къуыри райдайы. Мӕ уый дӕр хӕссы иу къуыримӕ фӕвӕййы, уый дӕр къуырисӕр боны комахсӕн хуыцаубоны фӕвӕййы. Мӕ урсы къуыри та фӕвӕййы фыццаг къуырисӕры нӕ, фӕлӕ дыккаг къуырисӕры. Уый фӕстӕ лӕууы фыды стыр комбӕттӕн, мархо. Мӕ уый даргъ рӕстӕджы хӕссы. Мӕ мархойы та ӕрмӕстдӕр хордтой нӕдӕр урсаджы хӕринаг, нӕдӕр джиза, нӕдӕр сойаг. Ӕрмӕстдӕр хордтой се нуры зӕгътӕттӕ, кӕрдзын ӕмӕ нуры зӕгътон, къортоф зӕгътон, кӕддӕр-иу обама хъавтуат сӕ кӕсӕгтӕ миттӕ зыдтой, уый раджы райдыдтой. Ӕмӕ-иу кӕддӕр цыдӕр ахӕм миттӕ бахордтой, фӕлӕ ӕрмӕст уыдонӕй сардысты бирӕ рӕстӕджы. Уӕдӕ уӕддӕр цӕй мидӕг уыдис нӕ фыдӕлтӕн ацы комбӕттӕны гъдау тӕккӕ зымӕджы хъызтыты? Уый уыдис стыр диссаджы рхъуыды. Ӕппӕт хӕринӕгтӕ дӕр ӕрвылбон ӕмтъерийӕ нӕ хордтой, ӕппӕт нуазинӕгтӕ нӕ нуӕзтой. Афтӕ зӕгъгӕ буарыл уӕлдай фыдтӕ зайы, зӕрдӕ фиу сывӕры, тӕнтӕдтӕмӕ фӕцӕуынц ӕмӕ уымӕй та адӕймаджы ӕнӕниздзинад тынг цуды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕмӕй буар ирдзон уагӕй ма иппӕрд кодтаид, иуӕй тыххӕй дардтой нӕ фыдӕлтӕ алыгъуызон ком мархотӕ. Шамановтӕ уыди, уӕд медицинон нӕ уыди, фӕлӕ адӕми бӕрц зонджын уыдысты ӕмӕ загътой, организмы байзаг вӕййы дӕр ахӕм мӕргътӕй, ахӕм мӕргътӕ кӕцытӕ рынчын кӕнынц адӕймаджы сывӕллӕтты. Мӕ-иу хосы хъуыддӕгтӕ райдыдтой, цӕмӕй кӕцы сойаг хордтой, стӕй нал хордтой, цӕмӕй организмы ссыгъдӕг уа, урсаг дӕр афтӕ, стӕй фыды комбӕттӕны ничуал хордтой, мӕ-иу сӕ организмы ссыгъдӕг кодтой. Ссыгъдӕг мӕ-иу рынчынтӕ иуварс нал кодтой, уӕд хауи уыди сӕ дохтыры хъуыддаг. Ме хауымӕ ӕрвыстой. Ерын хохӕм хъуыддаг у, мӕ ӕз нӕхимӕ алы комбӕсты алгъуызӕттӕ аразын, цас стыр бунтӕ. Чи зоны, искӕмӕ рост нӕ фӕкӕса. Фӕлӕ нӕхимӕ куыд арӕзтой мӕ рӕстӕджы саудожурмӕ куыд хъуыстой хистӕртӕй ӕви. Ерын ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ мӕнӕ нӕхъӕн къуырийы авд бони маджы алы бонӕн дӕр ис цыдӕр бордогы ном лӕвӕрд. Например, къуырисӕр у мӕнӕ сывӕллӕтты бордогы бон. Дыккаг у Уастырджийы бон. Ӕртыккаг у бынаты хсӕвы бон, бынаты бордогы бон. Цыппӕрӕм у Калгабырты бордогы бон. Майрӕм бон у Мады Майрӕмы бон. Сабат мӕрдты бонмӕ Хуыцаубон та Стыр Хуыцаубон. Мӕ афтӕмӕй улӕфыдысты, алы бон-иу нӕ куыстой, асы йедтӕ куы уыдысты кувӕн бонтӕ, уӕд нӕ куыстой, тынг ӕй хъахъхъӕдтой. Ирон адӕм хуызӕн. Фӕлӕ йе кӕстӕртӕ уый ӕгъдау куыд рацыди, Ерныз афтӕ зӕгъынӕн нӕма хосыгъдӕуттӕ хохбӕсты зыдтой, хохбӕст ма серын дӕр, мӕ сӕрак дӕр нал и. Фӕлӕ гуырдзыимӕ къомпоктӕй чи сорди, уыдон гуырдзы тынг архайдта се гъдӕуттӕ, ирон ӕгъдӕутты бӕсты бакӕной сӕ ӕмӕ сӕ ууыл ахуыр кӕной. Мӕ гуырдзыимӕ къопкнӕ быдырбӕсты чи сорди, уыдон гуырдзы ӕгъдӕуттыл тынгдӕр рацыдысты мӕ ерын хос ӕгъдӕуттӕ фӕсивӕдӕй дӕр рох кӕнынц мӕ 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 сохъхъаллӕгтӕ чи зоны, зонынц, мӕ ма сӕ уыдон журынц, фӕлӕ ерын фӕсивӕд дзӕбӕх куы нӕ хъусой мӕ сӕ куы нӕ ахуыр кӕной скъолаты ахуыргӕнджытимӕ, уӕд уыдон дӕр ферох мӕ сомбоны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ рох кӕнӕм. Мӕ уый рост нӕу, ӕз зӕгъын афтӕ, алчидӕр сӕ хъуамӕ хъуса мӕ сахуыр кӕна. Ерын ма ноджы журинӕгтӕ, чи зоны, бирӕ и, фӕлӕ дысос фӕзилдзӕн алкӕй дӕр уаты стыр Хуыцауы хорзӕх. Бирӕ сты, урсы къуыритӕ дӕр ӕрвитут, бӕрӕгбонтӕ дӕр ӕрвитат, ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕм.